Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Lunes papagayam 13 para di bulan ti Marso 2023. Manipod po di ENR Online may danon maning kada kayo ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari po di pagayam yo Robert de la Cruz. Iri technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno idasar mi apo di kiti damag nga amumi apakasiknante amin na sapada kenintay pagsisinukatan ti kapan panunutan papagayam. Okay? Digiti insagana tayo apo hinggang pag idasar kada kayo ti Malacanang apo naglikudan na nga nagikat iti pwesto ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ni Apo Lucas Bersamin dating Chief Justice ti Korte Suprema pada tayo nga Ilocano taga Abra probinsya ti Abra gagayem ken kaabsat. Ken iti sabaling nga bangir deti nabayaga pagsasaritan tayo apo may panggep apo iti modernization di Public Utility Jeepney ti Department of Transportation ilawlawag na nga saan nga mabaliwan ti langa rupa dito traditional jeepney gagayem kay kamsat uray no ma-upgrade dagitoy kakamsat kay gagayem babayan ni panakausar dito Euro engine nga kunada ngamin na po adu digitay adu digitay reklamo or masayangan no mabalbaliwan kasi tatak Pinoy natin to tatak Pinoy iti jeepney gagayem kay kamsat datoy dito pagilya na Pilipinas ti addaan iti kastoy nga langa ti pampasahero nga jeep gagayem kay kamsat. Okay? Iti sabali nga bangira po agraira po ti panagpapatay kalpasan na po dito pamaltog na pasamak ijay Balasyo Taaw especially apo ijay Ivavich dito pagilyan nga Pilipinas babae nga pinapatay apo ti live-in partner na at dapay ina nga pinapatay metlaeng tibukod na nga anak at dapay pinay nga napapatay metlaeng nga po ito sangwanan digiti duang anak na ijay manen Balasyo Taaw gagayem keng kaabsat so anya digiti nga paspasamak apo digiti apo ken sabsabali pa ken pangiraman tayo aditi controversial apo nga volleyball player ti Adamson University gagayem ken kaabsat mapagduduan kano apo deti kinatao na kakabsat ken gagayem deti volleyball star ti Adamson yan ni Tricia Tubo numalagipyo haanen nga daytoy apo ti damo nga kaso ti kastoy deti pagduduan da apo di kinatao no lalaki isuna wenno saan malagipyo apo deti ni Navalta Nancy Navalta di ba na pagduduan met gigigim kay kabsat aginggana nga adda ti rimwar apo nga resulta ti eksaminasyon ken kuana kabsat ken gigiyem deti Nancy Navalta gigiyem nga isuna ket ano mang tawag yun hermaprodism gagiyem kabsat di adda ken kuana parang duati gender na lalaki ken babae gagiyem ken kabsat maki appoint tayo apo ti doktor tapnon ti kasta ket mailawlawag kada tayo apo no anya ti kay ay nati pakaalaan apay nga dakstoy kinatao detoy hermaprodism gagiyem kabsat wenno dua iti kasarian na kuna diti Tagalog dua isuna lalaki babae malaksi dapo ti bakla ken tumboy at dapay gayam ti talaga nga kastoy nga nayanak nga daan iti makungkuna nga hermaprodism gagiyem ken kabsat so digitoy ken sabsabali pay ti may danon kada kayo ti lasoda po ti may isang oras para iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Bueno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Kete pa kamo apo nga dati naangay nga first weekly draw gagiyem kay kabsa ti the Blue House Beach Resort promo gagiyem kay kamsa ta adda na po di kita winners apo di kalman dati the Blue House Beach Resort promo bonanza di kita nangababak apo kada kita prices especially di kita imported goods gigiyem kay kabsat gitu da dinggen nyo apo first prize ticket number 046 IB Joy iti Barangay 27 Paway Ilocos Norte with cellphone number 0915-868-9308. That is second prize, ticket number 78 ni John Larry Kowalen, 7A, Lawag City. Daan ti cellphone number 0995-126-867. Ti third prize, inabaka po ti ticket number 021 ni Jenaline Sarmiento nga taga Sulsuna with cellphone number 0928-768282. Gagiyem keng kabsat. Digiri 10 consolation prizes nga nangabaka po ti sag 200 pesos. Ticket number 025 ni Alisam Agamtal. Number 55A, Lawag City, 0965-756-3517. May sapay po ni ticket number 059 Annabel Alcon, gagiyem kayong kamsat. Number 12, San Bernabe Sarat, with cellphone number 0912-400-1201. May katlo, kadigiti na nga baka po di consolation prizes with ticket number 017, Joaquin Akbang. Number 7, San Nicolas, Ilocos Norte. May kapat, 065, ticket number 065 ni Step Calbizo, Bintar, Kabsat. Ticket number 115, Erica Bartolome, Gagiyem Kabsat, Lawag City. Ticket number 045, nangabak ti 200 pesos, Crystal Joy Oberato, Paway, Ilocos Norte, gagiyem keng kabsat. May kanem, nga nangabak po ti 200 pesos, ticket number 068, Ermelin Bartolome, number 3, Angset. Angset ba? Yung Vintar I think, yung Angset. Ticket number 032, Julius NGCP, gagiyem kay Kamsat, National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, Kamsat kay gagiyem. Ticket number 069, Glecia Lakbayan, 16, Curimao, Ilocos Norte. Kaya dito may kasangapulong nga nangabag 200 pesos with ticket number 01616, Florenda Bidad, iti Barangay 7,
San Nicolas, Ilocos Norte. So congratulations kada iti winner apo. Iti the Blue House Beach Resort promo bonanza. So da kayo apo digiti mapangkailay nga po iti Blue House Beach Resort. Ket may kang kay met ti chance sa mga baka dito adupay nga weekly draw. Padaanan tayo apo diti kay mid promo draw. Nga pangabakan nyo apo di 5,000 pesos. First prize 3,000 pesos ti second prize. Ken 1,000 pesos ti third prize gigiyem kabsat plus adu nga consolation prizes. Ken ti grand draw tumatanginting na 10,000 pesos po ti first prize gigiyem kabsat ti second prize is 7,000 third prize is 5,000 pesos agagiyem. Ken adun tupay apo nga consolation prizes padaanan nyo apo ti panakayuswat digiti na indaklan nga paayayam iti na mismo nga Blue House Beach Resort paset apo ti the Blue House Beach Resort promo bonanza. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, doon na palabas nga 10 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12 gagiyem keng kamsat nakaay apo ti pinasar ti agtawin ti 20 ket duang babae may nga third year college student kalpasan nga isuna ket bagku-bagkungen ti mismo nga live-in partner na nga detoy ket suspetsado nga may nga addict iti legal nga druga. Dere apo ti nagbalin na report iti ili ti Don Carlos. Nabigbiga po dito biktima nga ni Kimberly Achas. Idinto nga natilimet ti suspect nga live-in partner dito nga ni Elson Hamisula agtawen ti 20 ket 7 agpada dito nga residente di Purok 9 Poblacion Sur Don Carlos Bukidnon. Base apo iti report ti Don Carlos Municipal Police Station agarup alas 3:10 idi malem kalman idi mapasamak ti nasaong pamapatay iti uneg ti balay ti agnagan Bungbong Hamisul. Rumrubwar ti investigasyon ti pulisya nga sakbay ti krimen kinasarita ti babae nga biktima ti suspek nga agsubli detoy iti rehabilitation center gapu iti dumegdegdeg manen nga panagusar na iti illegal nga druga. Nupay kasta nagkedked ti nasaong nga suspek. Nagawid ti suspek iti mismo nga baleda idita naabutan na ti ina ti biktima ken ti kumari na agsarsarita ti uneg ti nasaong nga balay. Segon ken ni Achas pinarwar apo ti suspek digiti agkumari agsarsarita sana inkandado apo ti ridaw ti nasaong nga balay. Base apo iti naala ti CCTV karga ti biktima ti siyam a bulan nga anak da ngem innala deti ti suspek sana panimparabaw iti supa gapo deti ti rason po nga natnag ti ubing saan nga nadlaw wenno saan na nadlaw digitoy ti pannakatnag ti anak da ket ditoy nga ginuyod na ti biktima sana dinanog-danog nagbuong iti sarming gagiyem kay kabsat ket innala ti suspect ti nabuong nga sarming nga ditoy apo ti pinangimbag kubagkong na idi nagduduma nga paset ti biktima. Paset ti bagi ti biktima gagayem ken kaamsat Maria Josep gasin nyo deta apo kinuna ti ina ti biktima nga
Nadlawin no nangegda nga dumawdawat ti tulong ti anak na. Pilit da nga luklokatan, tiri daw, ngem saan damet amalukatan. Dimawat da iti tulong ti pulisya, ngem iti sasangpet da iti lugar, iti otoridad, nga nakapasamakan ti krimen, nakalibas ti suspek. Idinto nga naipan iti ospital, ti agdigdiguson iti bukod na nga dara, nga biktima, iti panagbagkong babaen iti nabuong nga sarming. Simmangpet iti Don Carlos Doctors Hospital, ije Bukidnon na ti biktima, ngem na idekladera da ito nga natayen babaen iti nagatendar keng kuan di doktor, nga ni Dr. John Mark Reynold Balaba. Gapu iti sinagaba na, gagayim keng kamsat, sangapulo ket inem nga bagkong usar ti buong ti sarming, iti mismo apo nga tinged na Mario Josep, nirukruknan, adamet iti nasayada kasasaad ti ubing, gagiyim kamsat, iti niyaswat nga manhunt operation babaeng kadito otoridad na arestar ti suspek, ken detoy ket sumango iti kaso nga parricide. Hanga na ilawlawag dito, no, gapot na suspected drug addicts, drug dependent, detoy suspect, no adda po iti influensya ti illegal a druga, idita papatayin na dito live-in partner na nga agtawin na po ti 22. May isang college student, third year college student, gigiyim keng kamsat. Kitain nyo apo, no kasano apo ti kagrabe ti problema nga parnuayen ti illegal drugs, di kitay crime related o no drug incidents, gigiyim kamsat, nga mapaspasamak, kagasam deta, buongim ta sarming, samo alan deta buong ta sarming, isut usarem nga pang bagko-bagkong talibin partner mo, may isa nga babae, hanya rami din na po ti normal nga panunot ti kasta, gagayim kay kamsat, tila rumrumar nga nag-ano-anda, nag-ririanda po, suggest deti babae nga agsubli deti live-in partner na iti mismo nga rehabilitation center, gapu payla nga po kadetoy dumigdigdig manen nga panagusar na iti illegal nga droga. Ngem nagkidkid deto, agingga nga sabog siguro, nagawid, agsarsarita di inati biktima, kendi kumare na pinarwar na ida, sana inlock di ridaw ditan, nga dinanog-danog na po, base ti CCTV footage, gagiyim kay kabsat, sa nagbuong ti sarming, di buong ti sarming isut inusar na po, nga pinang bagko-bagkong, iti deto'y live-in partner na, sangapulo ketinem, nga bagko nga po, ti sinagaba na iti mismo nga tinged na gagayim kay kabsat digiti ko natin nga rodin drug related cases apo patsim nga rod nga di nakausar ti droga ket aggabugayan men ti rehabilitation center aramiden nga rod apo ti normal ti panunot na nga tao ti mangpapatay ti live-in partner na usar ti nabuong nga sarming no saan nga out of control kadidi baginan gagayim kay kabsat awan ti juice nan awan ti mapanunot nan gapu paylay nga po ti kadda na iti influensya ti illegal nga droga gagayim kay kakabsat. Iso nga hitain nyo apo manmanan tayo digiti anak tayo manmanan tayo digiti kabalay tayo amanganta digiti kakaiba nga gargaraw da ket bunga detan ti panagar-aramat da iti illegal nga droga. Tangamin ure kasano apo iti panaka paiget ti operasyon ti biyang ti kapulisan seknan ti illegal nga droga agtultuloy ti kaadwa po di kita sam-sam-sam makun-konfiskar nga illegal drugs apo dito pagilyan tay nga Pilipinas gagayem kay kamsat dito apo ti maysa ka digiti dakkel nga problema awan sa pulemon nga pan naka-questionar ti pagilyan tayo sekna na apo iti operasyon di otoridad ti illegal droga ngem kaskas di apo nga addalata kasla saan nga agsarday saan nga bumaba apo ti kaadda apo digitay maiwarwaras nga illegal droga nga digitoy apo ti pakapaspamakan digitoy nga klase ti krimen digitoy karumal-dumal kunada apo iti Tagalog barbaric kunada nakakaskasang nga pasamak nga kaskadeto napasamak apo kadeti third year high school student may nga 22 years old pinapatay nga mismo apo deti suspected drug addicts na i-rehab deto yun apo kahit nang agsubli jay rehabilitation center nga iso apo ti rumrumwar nga kasla nagririanda kadeto live-in partner na.
Okay, idasar tayo apo di sa bali pa nga pamapatay. May sapay ngayon na pinatay met ti mismo nga anak na. Gagigim ka kabsat. Kabayatan na agyaman tayo apo kini Dr. Alan Thailand di St. Camillus de Relis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikirik na inyo ti Baguio, agpakonsultar kay ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Pagyamanan tayo ba iti TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kayatyo, awen na masapulyo, mabalin na kayo a serbian ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging gana po iti malpas ti kalikagum yung apasdek, TMT Construction Company, kukuha kinimatbatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Pagyaman tayo pa iti Pugad Lawin Car Bus Air Conditioning Service Center nga masarakan na po ti Balintawak Street, Lawag City. Adanda po ka dito nilalaing nga aircon technicians tapnor no senda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Thank you very much Ma'am Esmer Galicinao iti Barcelona, Spain. Thank you very much iti John Floor Apartment ti Barangay 50 Butong ti Siyudad Tilawag. Babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat Cherilyn's Crispy Chicharon. Magatang dito po ti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherilyn's Crispy Chicharon, Raman, Adimon Tupulos Kalipatan. Pakairaman na po, dito sa balipay, nga lako da aputahe. Ti Cherilyn's Crispy Chicharon, ket kukwa kinimatbatunan da Mr. Henry Vallador, ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Amerika. Maraming salamat, Mr. Victorino Pasqua, manipod po iti Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, alas 12:27. Okay, sa bali pa ya po nga pamapatay. Anak mat tinang papatay iti inana. Kakabsat keng gigiyem, iti Pasig City. Naaresto po babaeng kaditoridad ti may sa lalaki iti syudad ti Pasig. Nga nang papatay iti mismo nga inana gapu pay lang iti panagririda may panggep iti kwarta. Dito ket segon iti report apo iti dito yung aldaw. Nakitalatan ti bangkay ni Maria Elena Estela Bilastique. Idi uneg ti maysa nga storage back iti Norzagaray, Bulacan nga deto ya po ket sumagmamanon nga aldaw kalpasan nga nagpulong kadagiti pulis may panggep apo iti wenno na ipulong kadagiti pulis may panggep ti saan nga napintas wenno na pintas nga angot nga aggapgapo iti deto nga lugar. Base ti National Bureau of Investigation ng NBI nagapa ti biktima ken ti anak na nga ni Raymond kalpasan nga napagatapan ti ubing nga nagtakaw iti kwarta. Iti kabara ti panagapa digiti agina
inala apo ti ubing ti kayo ket daytoy ti imalo na iti ulo ti mismo nga inana. Sus Maria Josep idi mapapatay na dito inana gagiyem kapsat binungon ni Raymond ti bangkay na iti ules ken plastik sana inselsel apo iti storage box storage box naalaan met ti CCTV ti panangguyod ni Raymond iti kahon na ken nairwar iti mismo nga balayda. Nai-report babaeng kadagiti kabagyan ti biktima ti panagpukaw ni Maria Elena ken gaputa saan meten nga sumrek iti negosyo da nga maysa nga kantin. Testigo iti kaso ti maysa nga menor de edad nga anak ti suspek nga daytoy ti nakakita iti panangpapatay ti amana iti mismo alulo na. Naalamet ti suspek wenno natilimet ti suspek kalpasan nga insuplong dagiti kakabagyanda nga nakita da daytoy iti maysa nga mall. Imamin iti krimen ti suspek ken intuduna nga saan na nga imbangleng ti bangkay ti inana sugem kunana nga ngem adda ken kuana ti kwarta nga detoy ket ramot ti napasamak nga krimen gagihim ken kamsat inamin na nga nagtakaw ngem saan na nga inamin apong imbiling na DJ bangkay DJ inana gagihim ken kamsat ken inamin na nga isuna ti nakapapatay. Maria Josep kita inyo kadla digiti apo nga mapaspasamak pamapatay digiti agkakabalay aggasawa aggiina gagiyem kamsat dumap agkakabsat aggaama sabali pay apo nga pasamak ti panagpapatay Jemet California gagiyem kamsat malagi pi apo diti diskutiren tayo wenno duangal daw nga naging interview tayo may panggip apo kaditi shooting incident di Iba Beach Hawaii gagiyem ken kakabsat natay ti agtawen 20 ket 7 nga Filipino-American kalpasan nga isuna ket paltugan ti kabbalay na iti mismo nga sangwanan digiti anak da iti Dallas City, California. Dead on the spot ti biktima nga nainaganan Frances Kendra Lucero gapu iti sinagaba na nga tama ti balay iti mismo nga bagina kalpasan ti panang paltug ken kuana ti asawa na nga ni Romier Narag 20 ket 7 laeng ti tawen na iti mismo nga sangwanan ti anak na nga agtawen ti 3 ken ti sabali pay nga anak na agtawen ti 4 base ti report rumurmar ti investigasyon ti Dallas City Police Department nga saan dapay nga ammo apo no anya ti rason no anya ti nagririan digitoy nga live-in partner idinto nga agawid wenno idita nagawid iti mismo nga balay da kalpasan ti maysa nga family dinner. Iti panagriri digiti agasawa ditoy nga nasuron ni Narag ken ni Lucero ket binunot na ti 9mm nga handgun ken pinaltugan na ti biktima iti mismo nga sangwanan digiti dua nga anak na. Insigidamet nga naarestar ti suspect ken sumango dito ti kaso nga murder ken child endangerment. Kastameten nga maipresenta wenno sumangon to dito ti korte into no Marso 16 gagayem ken kamsat. Bayat nga adda ti panang kustudyar wenno panang taripato ti pamilya ti biktima kadi duang anak na ket dimalan da apo adada apo iti social evaluation dumalan da iti social evaluation nang yuswat meten ti fundraising ti pamilya ti biktima tapno makaala da iti pundo para iti panaka itanem ti panakaitanem ken suporta kadagiti duang anak da nga naulila okay kita nyo di Estados Unidos gigihim ken kamsat adda di fundraising para kadagiti kastoy para ije panagpaitanem kano then at the same time suporta apo kadagitoy duang nga naulila nga anak deti biktima nga pinapatay ti mismo nga live-in partner na may nga Filipino-American ije Dallas City, California, Estados Unidos. Talagang nauuso po yung patayan gagiyim ken kamsat adu nga pamapatay malaksid apo kadagitay malaksid apo kadagitay politiko gagiyim ken kamsat nga mapapatay at dapat digitay pribado nga tao o kas kadetoy natiliw digito turidad ti suspek iti pamapatay di 2018
ken ni dati nga 13 Martires City Vice Mayor Alexander Lubigan binigbig ti Cavite Police Provincial Office ti suspect nga ni Ariel Plechetro Paiton alias Dagul ken alias Labuyo iris Antipulo Rizal natiliw dati apo di Marso 10 kalpasan ti 5 nga tawen nga panangilimlimeng na apo di bagina itilinteg iti panakay kasawen no panakay serbi apo ti arrest warrant pinaltugan ni Paiton dagiti operatiba nga dagitoy ken detoy ket kalikagom na ti aglibas dito may tirason nga pinutukan di pulis. Nagsagamat ti tama ti bala ti suspek idi akin kanigid nga abaga na. Narecover di pulis ti caliber 45 nga kargado ti magasin na. Naipan ti suspek di ospital ken kalpasan na naiyayakar iti 13 Martires City Police Station. Sumango ni Paiton iti kaso nga murder, frustrated murder ken illegal possession of firearms. Iti July 7, 2018 napapatay ni Lubigan iti 13 Indang Road, iti barangay Luciano 13 Martires. Inpaset ti asawa ti pimusay nga Vice Mayor na iti nga ni 13 Martires Mayor Gemma Vendia Lubigan iti police report na iti Facebook gagiyem ken kamsat. So kunana kano ket I'll never lose my faith in you, O Lord. Salamat sa lahat sa mga taong naging instrumento. Dedi panakatiliw dedi nang papatay iti asawa na nga Vice Mayor gagiyem ken kamsat. Okay, sublianan teto apo digiti sabsabali pay nga issues gagiyem kamsat especially apo digitoy pamapatay lalo-lalo dedi pa kay ramramanan ti maysa a diputado. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay, congratulations sa po kasi kita ay nangabak ka ti first weekly draw. Gagiyem keng kamsat ti the Blue House Beach Resort promo bonanza. Gagiyem keng kamsat digiti nangabak po first prize ticket number 046 Ivy Joy, number 27 Paway. Gagiyem keng kamsat ada ti CP number na. Then, the second prize, inabak met ti ticket number 078, nga ticket ni John Larry Luwalen. It is 7A, dito Siyudad Tilawag, barangay 7A. Third prize, ticket number 021, Jenalyn Sarmiento, taga Sulsuna, Ilocos Norte. Diri consolation prize sa po nga sag 200 pesos, digiti nangabak. Ticket number 025, Alsam Agamtal, 55A, Lawag City, gagiyem.
059 nga kwa may ticket nga bakpay 200 pesos. Annabel Alcon, number 12 San Bernabe Sarat. Ni ticket number 017 nga kukwa ni Joaquin Akbang, Barangay 7 San Nicolas, Ilocos Norte. Ticket number 065 sa bali pa po consolation prize, Step Galbiso, Vintar, Ilocos Norte. Ticket number 115 Erica Bartolome, taga Ciudad Tilawag. Ticket number 045 kukuha ni Cristel Joy Liberato from Paway, Ilocos Norte. Sa Balipay, kada ito isang apulong nga nangabak 200 pesos. Ticket number 068, ticket ni Ermeline Bartolome, number 3, Angset. Angset is Vintar, di ba? Okay, 032, Julius or Julius, tinagan na, taga NGCP, gagigim kayong kamsat. Ticket number 069, ni Glicia Lakbayan, taga Curimaw, Ilocos Norte. Kenti may kasangapulong, umawat po 200 pesos. Ticket number 016, Florenda Bidad, Barangay 7, San Nicolas, Ilocos Norte. So ito bagbagami apo. Nagpiknik kayo, mapa na po iti Blue House Beach Resort. Tap numadaan kayo iti chance nga mga bakari nga papremyo. Adupay apo digiti sumarunong nga weekly prices, weekly draws gigiyem keng kamsat. Then padaanan tayo apo diti mid-draw, iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. First prize para di mid-draw apo is 5,000 pesos. Second prize 3,000 pesos. Third prize 1,000 pesos. Ken adunto pay apo nga surprise nga papremyo ti paay digiti agtagi ko apo iti Blue House Beach Resort. Adanto pay apo digiti paay ayam nga digiti mga bak da apo may kanda iti nagkakagkadakkel pa premyo. Ken saan lang deta? Amin nga non-winning tickets gigiyem kamsat manipod first week ang hinggan ti maudi nga lawasa ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Maikanda amin na po ti tsansa nga mga bak iti dadakkel nga cash prizes. First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, third prize 5,000 pesos plus ado apo nga consolation prizes. Dito yung papremyo, agga po apo kada Mr. Rex Sibuyat, kini Mrs. Nancy Buyat, kini si Bubukay na pamilyada, dito agtigi kwa iti Blue House Beach Resort. So awan sa bali aramidin nyo, mapang kayo apo agupa, kada iti cottages ti Blue House Beach Resort, ket may kang kayo instant, pagkat di nag-inventra kayo dyan, adamaisan nga Blue House t-shirt, nga maited kada kayo, then may kang kayo apo ti, amin apo iti raffle tickets, gigiyem keng kamsat. So congratulations, kada itay first set of winners, kada iti first weekly draw, ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. So kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilyan nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no ka Mang Robert. Mm. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka Mang Robert. Naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko ng Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, dano patapulo ginupat minutos tira palabas kalpasan apo ti oras tayo nga alas 12. Ya. Dingken nyo deti apo. Saan niya deti ti umuna nga gundaway nga madaan apo ti issue ti may panggep iti maysa nga lalaki. Ngem agay ayam kada iti liga ti babae kasla kuma deti volleyball agagiyem kabsat. Maysa ita apo nga mapagsasalitaan na ti Adamson Falcon Women's Volleyball Rocky nga adda dito apo iti sumangsango iti kontrobersya gapo iti no agay ayam apo ket kasla kapigsa ti lalaki ti pigsana saan lang nga dito apo itsurang lalaki buses lalaki gagiyem kay kamsat dati tinangite dapo ti panagpanunot digiti agatap gagiyem kay kamsat aglalo digiti fan ken kangrunan ako digiti kritiko nga maadaan apo iti gaputa dati nga player gagiyem kay kamsat addaan iti Adams Apple yun nasa diti tinged dakkel nga Adams Apple lalaki lang amin ti Adams Apple na makita lang iti may isang lalaki dito iti may isang interview gagiyem kay kamsat naiget apo ti panang sungbat dito spiker Tricia Tubo nga lep-lepan na apo ti ringgor iti social media ken ditoy nga kayat na nga agtalinaed apo ti focus na tapno maipaay na di laing na ket mga bak para iti Adamson Lady Falcons kadito UAAP Women's Volleyball campaign gigiyem kamsat may isang volleyball fan tinangibaga nga uray ni Alisa Valdez ket mapagpabainan iti may pakpakita nga kinalaing or kinapigsa ni Tubo nga kasla pigsa ti lalaki no lumagto dati kasla lalaki gagiyem kay kamsat ken mabalin nga atiwen na pay iti kangatok apo ti lagto dagiti basketball players talaga nakapagtataka gagiyem kamsat ni Fubo ket agtayag apo ti 5 kadapan ken 8 apulgada 5'8" ngem kasla kalikagom na or kabalinan na apo ti agidang tibulay di basketball basketball ring no tati pang rukodam ken kuana ket di kangato apo ti lagto na amoy amin pagkaano bentahe ka no nalagto ka gagiyem kay kamsat sila ko man giti spike kill kung kunada gagiyem kay kamsat siyempre ken napigsa ka narigat nga istapen apo di bula no napigsa apo di panang patit di player may stop mo man mabalin nga di direksyon na gagiyem kay kamsat saan nga agsubli inje bangir nga team kakabsat ken nga gagiyem or no nalagto ka kakabsat mablakan na di isisarek di bula agsubling sige na di banger ket no di da napigsa di panang panang black na agsubli jay narigat da apo nga i-stop wenno kontrolen gigiyem ken kamsat saan nga linged apo iti ammo ani Tubo wenno ni ammo ni Tubo nga adda digiti dakes nga komento may panggep ken kuana gapu iti tsura aminado met nga saan nga nagbalin nga nasingpet ken kuana ti social media sipud pa idi high school no sa dinno nga nagay-ayamen deti apo ti UAAP Girls Volleyball para iti Adamson gagiyem kang absat
adu digiti mabigbigla wenno agsidsidaaw makikigtot iti appearance wenno pa nagparangko wenno pa nakakita da kanya nga kasla lalaki nga agayayam iti liga liga digiti babae balikas ni tubo. Adu met digiti mas daaw ken adu pay digiti agdamdamag no apay nga private DJ age Facebook ken ure pay ti gender ni fubo ken awan ti maalada nga impormasyon iti biyang ti media. May palagi pa po nga adamanin may sa Pinoy nga na kaladkad ti nagan na gapo iti kontrobersya may naiga po iti kinatao na no lalaki ket babae malagi po ti bagagtatay ni sprinter Nancy Navalta nga adaan na po iti i-game nga palaro record. Nancy Navalta is from La Union gigiyem kabsat para iti 100 meter dash iti babae iti 1997 ken 200 meter dash para mitlaing iti babae iti 1993. Qualified kumani na Navalta iti Olympics no ti pagibasaran ket ti record na gagiyem ken kaabsat ngem gapu iti kontrobersya iti kinatao kinababae na gagiyem nayuswat apo ti maysa nga test base apo iti sex test nga naaramid kini Navalta babaen di Philippine Center for Sports Medicine karigidi nga tawen ni Navalta kinadaan ti kondisyon nga deti may baga apo kasla tayo naka hermaprodism hermaprodism wenno daw dua apo ti kinatao na pwedeng lalaki pwedeng babae idi kaudyan apo mas pinilin ni Navalta tinagbalin nga lalaki ken nalglepas deti apo ti kina criminology nga istata apo isa may isa deto yan nga sports consultant ijay La Union gagiyem kamsat tapno malpas met ti kontrobersya ken para kadiri fans met apo ti sports gagiyem kamsat kini daw digito nga fans nga may daw babaen iti liderato ti Adamson nga dumalan met ni tubo iti may isang eksaminasyon tapnon maamwan no isuna ket lalaki wenno babae gagiyem ken kamsat pagatapan da po ni tubo nalaing ngamin dito gagiyem kamsat kasi di pa nang describir da napigsa apo nalagto gagiyem kamsat no kita apo di picture na kasla lalaki nga talaga no kita kidikit mabubuyak ket parang si babalo naububing na tilangana ngem ni babalo gagiyem ken kamsat na ngem uri gem isuna amuna nga ada digiti mang kritikar ken kuanan gapo ka DJ tigtignay na laing na pigsana gagiyem ken kamsat ket usto deti singasing nga dumalan met iti eksaminasyon ni tubo nga kasti dinalanan ni Nancy Navalta gagiyem ken kamsat tapnon ti kasta maamwan no isuna ket lalaki kasi pagka ganyan hermaprodism ko nada isuna ket adaan ti duwa nga kinatao lalaki ken babae mas agpili ni tubo no anak kaslaken ni Nancy Navalta gagiyem ken kamsat so malaksida po kariti tumboy bakla da pay gayem kastoy dili mo no sakit detoy or talagang inborn nga agbalin nga kinatao digitoy adaan iti kastoy apo nga kinatao hermaprodism nga kunada gagiyem kamsat nga kas iti imuna na po nga natakwatan ken ni Nancy Navalta. Okay, kasama na po dito sa Balipay nga damdama, gagyaman tayo ka dito sa Gubanganad. Thank you very much, Dr. Alan Tailante, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Maraming salamat, Mr. Victorino Pascua, Maribudi Honolulu, Hawaii. Thank you very much, City Cherylin's Crispy Chicharon. Babay na po kada Mr. Henry Vallador and Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, TMT Construction Company, T48A, Kabungaan, North Lawag City. Babay ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag. Babay ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Spain, John Floor Apartment, Barangay number 50, Butong, Ciudad Tilawag, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., kastamit tengke ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, Manipuri de Honolulu, Hawaii.
Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asidig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. Dapat bati apo nga 5 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna, iti dating aldaw apo ti Lunes, 13 apo ti mabilang iti bulan ti Marso 2023. Happy watching kani Mar Danog, Chita Guillermo Danog, ni Mr. Froilan Domingo. Thank you very much Froilan for watching. Ni Ma'am Elis Tamayo, pagyaman natin pwede pa nagbibuya ni Madeline Raimundo Simon, gagiyem kamsat ni Compadre Rexy Buyat, dita Honolulu, Hawaii, ni Apo Kapitan Henororso Palomares, dita Dingras, Ilocos Norte. Thank you very much kay Mr. Victorino Pascua, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Nga madamati buya na gagayem ken kamsat. Okay, sublian tayo apo diti panaka iramraman ni Representative Arnolfo Arni Teves gagayem kamsat. Iti panakapapatay apo ti gobernador ti Negros Oriental gagayem ken kamsat. Malagipyo apo nga dati na yuswat nga raid ti 5 nga pagtaingan dua di konfirmado nga balay ni Tebes but di tallo nga digitoy apo ket balay digitoy kakabagyan na agagiyem kamsat ada digitoy naalad ang armas pagpasabog apo ada di kustudjar nga iti agdama ti PNP Criminal Investigation and Detection Group no CIDG tinem nga empleyado ni Negros Oriental Representative Arnolfo Arni Teves segon ti PNP CIDG ada di sangapulong search warrant nga naipatungpal nga digitoy ket natakwatan ti panakasalungasing ti Republic Act 10591 RA 9516 ken dito ket arrest warrant of arrest search warrant na iparwar babaeng kin Honorable Alan Francisco Garciano, Executive Judge sa po ti RTC Mandaue City gagiyem kamsat. Before nga minapo nga dati mayuswat, iti tandaanan nyo, mayuswat ti search warrant, masapul nga maala apo ti search warrant kani judge ada diti deponent ko na din sa gagiyim kamsat nga mangibaga kadigitay illegal nga illegal nga ikikutan ti maysa nga tao ken imando ikusto i-pinpoint na kung natay ko DJ lugar parte DJ subject apo ti search warrant da gagiyem kamsat nga ayan DJ illegal nga bambanag nga ikutan ti maysa a tao digit individual nga dati kustudyer ti CIDG ket adada sadjay di may uswat apo ti panaka-raid dagitoy nga properties ti agpampanday linteg ken naiserbi apo ti naala nga search warrant. Sigon ti PNP spokesperson nga ni Colonel Jean Fajardo,
innem kadagiti katiwala wenno agpapaaya po wenno adda digiti innem apo iti mismo nga kustudyar ti CIDG idinto nga adda upat nga di pa arestar at large gagiyem kamsat maibilangin dito iti agpampanday linteg wenno ni Tebes. Kinunamit ni CIDG Chief Legal Officer Colonel Tomas Valmonte ang adda may isang empleyado ken security guard idintong adda pay sa baling close associates ti agpampanday linteg. Idagdama di Campo Crame apo iti Quezon City digitoy. May palagi pa nga idi Biyernes dito didak na kamati kapo. Idi Biyernes adda dito inyuswat apo nga para grade kadagiti balay nga kukwa ni Tebes ken dua nga kukwa ti secretary ken close associates na iji Bayawan City kastamet ni iji ili ti Basay iji Negros Oriental. Nakumpiskar digiti pulis ti short firearms innem nga rifle sa nga pulo ket siyam nga long magazine extended magazines po sumagmamano apo nga klase ti bala sa nga gasot nga cartridge cases ti rifle scope talo nga hand grenades ken gun holster. Idagdama saan pa nga maamuan no kano agsubli ni Tebes gaputa nag-expire na po dito travel clearance naman po di Kongreso. Imuna na piya binagaan ni House Speaker Martin Romualdez ni Tebes nga agawid dito pagilian ket sangwen na apo digiti aligasyon kontra ken kuana. Wen di ano da kasi nagpakada ni Tebes apo ngem kahit nag-extend ngem saan nga pinalubusan apo ti lower house babengken ni Speaker Martin Romualdez gigiyem ken kamsat ada deti may sa kaduda-duda kada iti pan nakapapatay ni Governor Digamo nga rimwar apo ada deti police escort sa po ngem idi mapasamak ti ambus naggigiddan nga absent digiti 5 pulis gigiyem kay kamsat ida po pag-reporten ni House Speaker Martin Romualdez iti Kongreso ti 5 nga pulis escort ti napapatay ang gobernador nga ni Ruel Digamo gigiyem kay kamsat base ngamin ti initial report nga naawat ti House Speaker saan nga simrek digiti nga 5 nga police bodyguards ken digiti apo ket naka-assign da ken ni Digamo ideal daw nga detoy ket mapapatay wenno maserrek apo DJ mismo nga pagtaengan na. Sigon iti sigon pa iti adda ti panagpungtot apo ti leader ti Kongreso. Kadagito nga security official kalpasan nga sanda nga simrek idinto nga amuda nga adda pangta ti biag ti gobernador. Gagayem kay absat gapo iti riri iti politika. Kinunat ni House Speaker Martin Romualdez alam na ng mga gunman na hindi papasok ang mga security escort ni Governor Digamo kung kaya't madali asidi alistuda nga nakastrek iti pagtaengan ti gobernador kenin swat dan ti nakamames nga panagpapatay. Inayon ti House Speaker manipod ti 1st District ti Leyte nga maikan ti innem nga police body na ikan ti innem nga police bodyguard ni Digamo kalpasan nga nagreport iti Department of Interior and Local Government ken ni Secretary Benhur Abalus seknan kadagiti kaadda po ti pangta iti biag nga maaawat na kuna ni Martin Romualdez rumbeng nga mapagsaludsudan dito nga police bodyguard na no anya ken anya ti rason nga saan da nga simrek idi mapasamak ti masaker parang kaduda-duda di ba sigun pa ken ni Speaker Romualdez ti pan nakapapatay ni Governor Digamo ket kasla maipada apo ti pan nakapapatay ti dati nga ako Bicol Congressman Rodel Batucabe itawen 2019 nagtaray nga mayor iji Daraga Albay ni Batucabe ken naipangta ti biag na manipod iti incumbent mayor nga ni Carl Win Baldo gigiyem kay kamsat saan met nga nagparang diti police escort ni Batucabe ideal daw nga panang papatay detoy gapoy detoy nagsubli kayat nga sublian ti Kongreso ti kaso ti pan nakapapatay ti dati nga kadwada nga di Batucabe in aid of legislation ken tapno sa anen nga maulit ti kastoy pay nga kaso gagihim ken kamsat nakakadudamet nga mina 5 naggigidad dalang awanen na kadijay nga aldaw apo nga panang serrekda DJ aldaw that is Saturday idi ko kahit Saturday madama apo ti panagibunong
ti Governor Ruel Batucabe, Degamo, ti ayuda kadigiti ay for peace, basta natan simrek apo digitoy, yan pinaltupaltugan din, dapat na iramraman niya sibilyan, gigiyim kay Kamsat, apo ket adu digiti agduda, digiti aso kita digiti video, digiti aso ket kalkalawikiwan na pa digiti simrek, but they are in uniform, gagiyim kay Kamsat, sa da pinapatay digiti, adda digiti natiliw. Dapat dito si Muko, gagayim kayong Kamsat, ket dito yung apo nga inkantada ni Arnie Tevez nga kas mastermind. Hindi pa nakapapatay ni Degamo. Ni Degamo, pinalitan na, pinadisaag da apo dito Kamsat ni Tevez kas gobernador, ket nagari apo dito panangabak ni Degamo. Gagayim kayong Kamsat, kasi di apo ti istorya, ti rivalry, iti kinagobernador, ti Tevez, ken Degamo iti Negros Oriental gagayem Kamsat. So ti padpadaanan ti itapo, especially digiti padang agirak-rakurak no kaano nga subangpet tung paling kadin ni Tebes deti balaag ken kuana when nubilin ken kuana ni House Speaker Martin Romualdez nga agawid dito pagilyante nga Pilipinas ket sangwen na dagiti akusasyon kontra ken kuana kang runan ti pan nakairamraman tinagan na ini pan nakapapatay ti gobernador gagayem ken Kamsat. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras iti detoy nga gundaway para di programa tayo damdamag ni Berto. Dedi di bagayam yo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Lunes, agbiyabang kami tingkay panagbuya ken panagdingeg. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno no saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket dito'y panagdaldalos, tingiwat tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, saan lang nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugut tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi.
Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangi kuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Kaya ito barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, kaya dakil tendency na nga, ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Kadwa gundaway papagayam kablawan da kayo ininagasat nga malem ti Lunes 13 ti babilang ini bulan ti Marso 2023. Maribo diti ENR online may danon kada kayo ti sabali man parang ti programa tayo Tinapalabas. Dere ti pagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno yung manen padayawan nga ibasa, tinapili tayo nga surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayam, tibay sa nga pagayam. Ngayon kasangwanan yung tayo lukiben, ket ibasa, dito nga surat, agyaman tayo katig sumaganan. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, in number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Dadak kayo tiniklignayan ti bagi papagayam ket kayo pakonsultar ni doktora mapan ini doktor pagtalkan Dr. Alan Thailand. Thank you very much in TMT
Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabumaan, North Lawag City, launin lang nga mo ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo itinaing kalintigan na presyo ti TMT Construction Company, manibot pa nakaplano, aging nga mas malpas, ti kayat yung imanakder pasdek. Dito ikat kukwa kinamatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ni Konseho di ti Marcos. Agyaman tayo ba'y di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center na masarakan ti Balintawak Street, Lawag City at danda po kanina kakalaing nga aircon technicians tapnor no senda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Thank you very much kini Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat Ma'am Esmer Galisinao, Manigot Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo ba'y di John Floor Apartment di Barangay 50 Butong, di Sudad Tinawag, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, di Honolulu, Hawaii. Thank you very much di Cheryl's Crispy Chicharon nga magatang dito iti ground floor sa Nicolas Public Market. Cheryl's Crispy Chicharon, raman nga di ko malipatan. Tapay, nagiti sa sabali ang putahe alako na. Ni Cheryl's Crispy Chicharon, ini ground floor sa Nicolas Public Market, kit kukuha kinunatunan na Mr. Henry Vallador, kani Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador, Manigot Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pascua, ini Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan! Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations kaditi ng abak papagayam kaditi first weekly draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagayem kayong kamsat digiti nga abak apo iso digiti sumaganad digiti ng abak first prize apo with ticket number 0946 IB Joy iti Paway, Ilocos Norte. Second prize ticket number 78 John Larry Luwalen 87A Lawag City. Can the third prize with ticket number 021. Congratulations kani Jenaline Sarmiento iti ti Sulsuna. Pagyaman natin or congratulations pa kay sa Kapulo nga nangabaka po iti consolation prizes nga 200 pesos
Burgos with ticket number 025 ni Alsam Agamtal, iti 55A, Lawag City. Ticket number 059, Annabel Alcon, Barangay 12, San Bernabe, Sarat. Ticket number 017, Joaquin Akbang, Barangay Vintar, Ilocos. Joaquin Akbang, Barangay 7, San Nicolas. 065, ticket number 065, Step Galvizo, Vintar, Ilocos Norte. Ticket number 115, Erica Bartolome, Lawag City. Ticket number 045, Crystal Joy Liberato, iti Paway. Congratulations pa the ticket holder number 068, Ermalin Bartolome, iti Angset Vintar. Ticket number 032, Julius, the NGCP. Ticket number 069 ni Glicia Lakbayan. Kenti ticket number 016, Florenda Vidad. Awan sa bani nga ramidan nyo po, mapanagakupar, agupa, kadite cottages, ti Blue House Beach Resort, ket may kang kayo ti gundaway, nga mga bakta dito kakadakela pa premyo. Endo no midro, gagiyim keng kabsata, adamaangay pa nga midro, apo pangabangan nyo iti 5,000 pesos para iti first prize, 3,000 pesos ti second prize, ken 1,000 pesos ti first prize, plus adu nga consolation prizes, pakiramanan to apo dito pa premyo, kadite pa ayam. Kenti grand draw, di ulipatan, 10,000 pesos hapo ti first prize. Second prize is 7,000 pesos. Kenti third prize, 5,000 pesos. Ken adu pay apo nga consolation prizes. Dito nga pa premyo para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Kenti paay kada kayo, dito agtagikwa, the Mr. Rex Sibuyat, kenti Mrs. Nancy Buyat, kenti si Bubukela Pamilyada. Ulitin no mapan nagpiknik, mapan iti Blue House Beach Resort. Tap no may kang kayo ti chance nga mga baktari de kakadakela pa premyo. Ago kupar kay pala nga po, insigida nga may kang kayo na po iti Blue House Resort, ken may bunungen para kada kay amin nga nagkukuyog daytay tickets nga mabalin nga mangitunda iti panangabakyo kada iti kakadakkel pa premyo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan kada iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder kada iti balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di iti kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Basa, dito surat nga nakaipalaunan, tinapalabas, tibiyag, kinayat, ti may nga pagayam. Ti surat nga ti padayawan nga ibasa ita, kitin patulod, ti may nga pagayam, nga kayat na ti paawagan iti tangatang itinagan nga aswer. Dahil saguday ti surat ni pagayam tayo aswer, tinapalabas ko, Manong Robert. When ipadanon ken ka, ti kablao ko itinagasat nga aldaw mo, Manong Robert. Kastamit ten, di padag nagbuybuya ken nagdingdingik, iti deto nga programa tinapalabas. At tuyak met nga rod, babaen ti panangikarigatak nga nang putar wenno nang urnos. Kadag iti dikto jakto kalipatan, nga paset tinapalabas ko, tapnoy paset ko iti deto nga programa. Ngamin tunggal manggigak, ti pakasaritaan ti padak, nga daan tinasaem,
ken kastamit din sana makaiayo na palabas. Kasla kayat kumet ti umkis, kasla kayot kumet nga ipaset, tapnon ti kasta pagtuladan, ken liklikan, digri saan nga nga arami, kapsat ko. Sublianan ta idi addaa kiti kolehiyo, Manong Robert. Tanupay dududwa kami nga kapsat. Siyak tinauna, karigatan da kami digiti naganak kada kami anak kurapay, nga ipatulot idi eskwela, kapsat ko. Iti kursok a criminology iti may nga universidad, Manong ko. Adaan na kiti kaayan-ayat nga daytoy ket ni Wilma. Ni Wilma ket sosyal. Nabaknang wenno anak ni kiti adaan ti mabalin. Laing kabsat adda di may nga di mi pagkingkinaawatan iti kaayan-ayat ko. Adda di kiti papanan ti grupo wenno kiti barkada na. Masansan nga rumwar nga itugot na. Gaputan nagtao da kiti maysa a pamilya nga nakurapay. Ken dakkel iti panangited ko ti respeto kada iti naganak kanyak tapnon ti kasta matungpal ti kalikagum da nga mga tulpusa. Daytoy ti rason nga no daduma ket lumiklika wenno agketkeda. Nga daytoy ti masansan nga pagsinumbatan mi iti kayan-ayat ko nga ni Wilma. Ape aswer, anya ti problema maya no mapanta sumurot into no rabi? Syakpet yung gasto Naggasto ka din, no? Adda pa pananta? Kaya't kulang mita nga, dakat ti abay ko, bayat nga. Kadwata, di kiti kabarkada. Kino si kamit ti agawis, takadwamit di kiti kabarkada. Apay kit din niya saan? Warisyak manin ti taya. Angin di kamit agawis. Sano agawis ak? Kit ka, wenno. Kaya't mo ka din da. Waswasen tan, ti panagkinaawatan ta, wenno panagayan-ayat ta. Masansan nga karit ni Wilma kanyak, Manong Robert. Ngemjak kabalinan kabsat ko, ay ayatek unay ni Wilma. Inilaksid nga agduma, ti kalidad mi ti biyag. Tay kuna digiti, nauneg ti panagpanpanunot na kayarigan ni Wilma ket langit, edinto nga siyak ket daga. Isu nga no daduma gaputadyak kayat nga dati pagapaan mi, pilitek ti bagi kamapan, kadagiti papanan mi nga lugar, kang runaan na rin pagraragsakan, paggiinuman, ken uray pay sabsabali nga recreational center, Manong Robert, nga mabalin niya papanan, aglalo iti rabii. Kasta nga sitwasyon ti relasyon mi. Mamati akmet nga napategak met iti kayanayat ko, Manong ko. Ngamin ket saan namet nga kayat ti mapan, sumurot ka iti kabarkada na ano, awanak. Kinamum kadi saan met panangipangas iti bukod ko nga bagi. Nga adu digiti umapapal ken ni Wilma. Nasingpet ken adda kanumet langak nga pakaigawidan ti panagkita digiti babae kanya. No daddumakit kan-kansyawon da pa ni Wilma aglalo no kasta nga addan inom digiti kadwami. Oy Wilma, saan mo nga basta panaw-panawan ni Aswera? Sigurado nga kaslaapan tilawin deta. Sikmawen digiti mayat nga sumikmaw. Yang angaw da ken kuana. Bumulad ni Wilma ket kastoy digiti sungbat na. Sige, padasin nyo. Padasin nyo nga agawin ni Aswer kanya. Takitak, ipakitak kada kayo no kasano ti kinabastos ko wenno kinatorpek. Ori si Aswer, padasin nak nga isukat. Pilayen ka no kunak pilayen ka. Natangsit ni Wilma, Manong Robert. May sa daytoy kadagiti pagamamkan ti grupo da wenno barkada da. May salaeng nga sa una no adda ti kayat naket agtungpal digiti kabarkada na. Ngamin makwarta. Mabalin na nga gatangin ti anyaman na kayat na nga gatangin. Gaputa nagtaod nga rod, itinabak na nga pamilya.
Adumet di kiti makaamoy ti relasyon mi ken ni Wilma, ti umapapal wenno mang daydayaw kanya. Naitsambam pare, kasla ka lang na nga ba kiti sweepstake? Lalo lang nga din no maasawam ni Wilma. No maasawam ni Wilma, jure di kan makaturpos. Kasla ka lang na ilino nga kalding ako na di kiti Ilocano. Aswer. Saan? Masapo lang makaadalak. Makaadalak tap nung di kasta adamit isarangit ko karili naganakin ko ana wenno ti pamilya na. Jakmet nga rod kayat nga siyak ti papakan wenno palamunin ng biyanan nga kunada. Sumbat ko, agkakatawa kam to karili makaamam mo kanya. Ngem talaga nga adu digiti, mangimbaga nga laki ak. Iti panagayan ayat mi ken ni Wilma, gapungarod iti kinabak ng ti pamilya na Manong Robert. Nagtultuloy ti kasta nga sitwasyon, marabrabii, maparbangunan. Ngano daduma ket kasla pa yan Jack may konsentrar ti panagadal ko. Banag nga Jack kumakayat a marakrak. Kayat ko unay ti makaturpos itinrogi ka kurso kas criminology. Arapaap ko ti agbali na pulis, Manong Robert. Tapno tulungak di may iskuskuspil. Ken kastamet ten proteherak ti biyag ken sanikwa di tao. Dayta ti may sang arapaap ko. Ngem no kasta nga ipilit ni Wilma ti rurwarmi ti rabrabi. Talaga nga kabigatan na ket kasla akla kakok wenno nakutaran nga piek. Jak to makasungsung ba ti klase, Manong Robert. Ngem no dadduma jak babawyen ti sumurot. Ngamin kabsat numalpasen ti panaggiinom wenno anyala ditan nya papanan mi. Agpabusoy ni Wilma, Manong ko. Tay kunakon ragsak nga umatipukpok ti paay kanyak ti ayayatek. Italek na ti kinababae na. Saan na namnaminsan, saan na namnamindwa. Naulit-ulit ti panagkanaig mi kas agayan ayat tunggal rumwar kami. Mamati ka man wenno saan at dadig ti panagawid mi nga ni Wilma ti kas lamangi pasagid kanyak nga ikutak manen, Manong Robert. Anya swear, agawit ta ka din. Sika, agawit na ano isun kayat mo. O sige, agawit na ron. Oy, nalipatan sa amin dito obligasyon mo kanya ka. Anya nga obligasyon. Siyempre, mapatamit agrepsak ah. Deta ka manin. O sige man laingin. Asinumet aya nga manok, Manong Robert. Ti dito muktok, no adda mairig-rig nga irig, when no mais, pagayam ko. Kasangwanan niya ituloy tayo ng ibasa ti surat ni Aswer, agyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti barangay Wino number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Maraming salamat TMT Construction Company, iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaeng kani Honorable Telwin Tapawan. Thank you di Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kani Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo di barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, eri Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa di John Floor Apartment, nga masarakan iti barangay 50 Butong, diti Sudad Tilawag, babaeng kani Mr. Aurelio Fiesta, kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Pagyamanan tayo ti Cherylyn's Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor, ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Valledor, kani Mrs. Cherylyn Jacinto Valledor, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa kani Mr. Victorino Pascua, Manibud, Honolulu, Hawaii.
Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagid ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto ijenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tinagbetan mi di kaya nayat ko nga ni Wilma. Ti babae nga patpatgek unay. Kediligudan nga agduma ti lubong mi, Manong Robert. Agingga nga dimteng, ti di napakpakadaan. Edi maysa nga malem, nga panagpuyog mi ka ni Wilma, napan kami ti maysa nga sikat nga pagpapanganan. Maandan dito ay, kami nadakayat kong ibaga kayong kaso eh. Apay, hindi dakayat mo ibaga. Kabulanin niya sa anak nga grade lang. Sa anak may tinyag sa kaili. Mamanganta. Nagbalinin ti kanayon niya. Panakalipat, pinapanagkanayon ka. Niharo din ti aramidin ka. Mabuti niya kayo mamanganta. Mamanganta. Anya ti aramidin di kitinaganap ken kakanyak.
Ket sigurado lakit king aglidaan ti kiti naganak kanya no. Amuda nga nasikugang ka ket tsak maituloy ti panagaadar mo. Takil ang problema deto. Nakapungtot ni Wilma idikas jay wenno idikas di nga sungbat ko. Manong Robert. Ani nga ruti kayat mo nga sawen? Gapot ang mabuting ka kadig tinaganakken ka? Bebe anak kasta? Saan niya kasta ti kayat mo nga sawen? Among nga iayatin ka unay. Ngip, isaganat ako matibagita para iti. Panagbiag ta nga, kasagasawa. No data ti pinanunot mo, apay nga ron nga. Araramidin tip. Panakinaig kanyak no. Apay nga ikikutam ti kinababae. Ekspektaren ta nga kastoy gabuta. Araramidin tamitin ti aramid ti nasawa. Wilma, please. Saan ako magsalita ti kasta ti kapigsana dito? Kababain ka rin sa bali ang customers. Oh. Kita makit kas lakit kitain datan. Wala ta. Sa balikit din ti isugbat mo kanya. Kalpasan nga agbunga ti aramidin ta. Ibagam nga. Mabaing ka dito naganakking ka. Siyak na rod. Saan ka mabaing ka dito naganak kanya? Jack mabuting. No, da aramidin daking ka. Sigurado nga. Gapu deta ti bunga ti aramid na. So nga. Aklunan ta. Sus ako. Tsaka mo tisong batlukin ka. O, sige. Urayan tanti in-order mo nga, makangkit. Rumartan ton, subjectan ton nga sarita. Saan nga dito ikat? Mabain ako na ka rin tao, Wilma. Kami ang makapangrabi, pinilit nga mapangkumkuma iti igid ti baybay, wenno ti may nga parke. Saan? Saan ko ang kayat din nga pagsalitan ta? Isa din mo nga rin ti kayat mo. Mapantay ti dating hotel papapananta, sa jet ang agsalita. Maria Josep Manong Robert, Jack na ipapilit manen ti kayat ko, ket nagdiretso kami manen, iti paborito mi a kwarto, keni Wilma. Ti panagdin ng parti bibig ken bibig, pusong ken pusong, ken nawiwit manurog. Agingga nga di malpas ti una arikos. Dito'y nga nairugin ti panagtungtong mi may parget iti sitwasyon. Anya nga rin ti plano. Uno talaga nga dumakkel ti buksit ko. Umayag sumangkit ti panayin. Sigurado bakit di nga pagsasawandag na dati ka ni Mami. Aglalalo kit second year college na pena. Namnamain na nga rin na dati ka ni Mami nga maiturpos ko ti kurso ka nursing. Ito ang tinang panunutin niya. Agungit kami. Anya nga tanong. No anya? No parigrig mo ti siguro ko. Natangsi ta sungbat na. Matayak mo muna, hindi pag-aramidam ti saan o misuti, agpit-piti kabiyag ini sa klulok kaswe, tsaki palubos. No di mo kaya't ngay takder makamuka, nga may bagak na damami ka ni daddy ta. Pangaasim saan ka nga agpangta, adat ka nga saan ka nga masulbar ti problema no, pangpangtaan na. When natakas namit ti bagbagam, kasla di mo kaya't ngay takder ti dayaw ko, kasla di mo kaya't nga bigbigan ti, inaramid mo panagpitik ti biyag iti sa klulok. Apay, ada sa bali maya, adaan mo maya nga sa bali ang lalaki ti biyag ko. Si kalaing aswer, si kalaing ti lalaki nga nakaikot kanya. Among deta, birhena kidi, umunang sa giden na. Iso nga, agyamang kakit di ata. Inaklong kay di agarem ka. Among nga adu kayo nga agriribal. Nupay sikat ti kakurapayan. Nupay sikati, kamirautan, sikati pinilik.
Ngamin ket si kamet ti pakarigna akit ti ayat. Apo nakaado ka manen, Wilma. Nakaado ka manen. At nga rin masulbarit problema tano. Kasta ka? May sa ti pakasulbaran ti problema ta aswel. Anya deta? Isang pet na kiti balay mi. Binubalay yun. Ngamin sigurado. Saan da ka maawat na kiti naganak kanya. Ini pa nakadamdamag ka nga si katikayan na yan. Ngunit adun di kiti sa uda nga negatibo. Adun nga panang umsida kayong kakin. Panang bagbagada kanya kaliklikan ka. Ngimdya ka mo. Saan ka nga maliklikan? Kaya rigam ti arak nga subla-subla. Kaya rigam ti serdesa nga. Numanin jak ibaso gabutayangan kulatan anak kabutelya. Iso nga. Sumbatam pina napasamak ka dati. Sumbatam ti sitwasyon ko. Agawid at ijibalay yun o kunak. Agawid ak. Buribor, eri panagadal ko ti sitwasyon ni Wilma nga agdadagsen manong Robert. Uri ti pagtengan mi madmadlaw dakpay ket din datatak kinilanang ko. Aswer, madmadlaw mi nga di ka matimtimik. Saan niya kaso daduma nga dagdag kadagdag iti panakay dasar ti panangan gusto pang rabi. Itakit mabayag kami din nga ayaban. Numangan ti anak ko, anya ayat ti problema. Awan tatang, awan. Panpanunutik laing ating iti leksyon mi wenno. Iti discussion mi iti klase. Wen anak ko, ipasnik mo ka di ati agadal, ipasnik yu iti adik ti agadal. Kit marigrigat tayo. Uri da kayo lang nga iti mangi duras iti biyag tayo. Uri da kay tumit lang iti agbalin nga liwami ket inayo. Makita yung tirigrigat mi. Narigat ti agpaada-adal. Aglalo ket dua kayo pay. Nadagsen nga responsibilidad ti anak ti ang paadal anak ko. Mariknam to deta ito no, si kamet ti agpamilya. Kasano nga ipudnok kadagiti naganak kanya. Ti pasamak wenno agdama problema mi di kayan ayat ko nga ni Wilma iti dedi agundaway manong Robert. Sigurado lakit di nga agliday wenno amangan takagura dakpay. Nang nangruna ket dakkel ti panangnamnamada nga maiturpos ko ti enrugi ka kurso. Manong ko mariribukanak kadagiti nga tandao. Nga uray ti klasik ket addan di kiti gundaway nga saan nakamapan. Addan di kiti gundaway nga manglanganak iti panagklase. Ket daytan tumanen ti maysa kaditi isidir kanyak ti kayanet ko nga ni Wilma. Apay aswer, 5 ba sa kiti pagklasya mitay 3 to 4 ngem awan ka. Dinamag kay ti maysa kaditi barkada ngem awan ka. Maburburi-bura na. Maburburi-bura na. Tsak na ikonsentrar ti panagadal ko, Wilma. Anya ti pakaburi-bura? Ti sitwasyon mo. Amangan mo dito yan ti pagpatinggak nga agadan. Hoy, aswe. Anya tinapatpatigking ka? Siyak wenno ti ibagam nga adal. Kasla kayat mo nga isukat ti adal kanya. E dintong agdadagsenak. Lawlawagem ti panagsarsarita maswer. Jak gumdeng nga garamit ti saan na maikanatadno. Talikunan nak. Ammom ulitek manen. Si kalaeng ti lalaki nga nangi. Talkak iti kinababaig. Isu nga. Masapul nga sangwem ti responsibilidad mo kanya. Tano saan?
aramidek di di mo magustuhan. Wilma, pang-aasim saan na kay pangta? Saan niya gaputan ako rapayak? Saan niya gaputa? Nabaknang kakit. Aramidem lata aminan nga kayat mo kanyak. Rumbeng ko mga sikat ti maragsakan, gaputan na si kugam ti anak ti baknang, sika nga mamirmiraot. Ngem, kasla kayat mo ti lumiklik. Anya ti kayat mo sa wen? May saa ka manok, may saa nga babae nga aso, ano, napututan ti kawitan, ket adaywang ken panawan nan. Kasta ka di panang ipagar mo? Natangsit latta, ti kaya na yat kumanong Robert. Matandaan naklatta malim idi ti Domingo manong ko. Adda kiti sango ti balay mi. Panpanunutek ti sitwasyon mi ken ni Wilma. Idi agsardeng ti may sa tricycle iti sangwanan ti balay mi. Sa ano na nga adayo manong ko. Nakitak ti bababa ti babae nga addaan iti dakkelabag. Jak nagriro. Ti kaaya na yat ko nga ni Wilma manong ko. Insigida nga sinabat ko kaya di makatalaw ti tricycle. Kuno ti tricycle driver. Nagtimek ni Wilma. Arig na makalwa. Yakon ka balinan nga ilimit ti sitwasyon ko. Itay bigat kit. Naripot na ni mama nga. Agdulduloy ti kwarto. Nagtarayak nga naman iti sipagpurtrong ti kwarto niya. Inuray nakgaya. Pinagpudnunak no, anya ti sitwasyon ko. Nagulbuda kita'y damo nangin. Gapoy tiki, kina-eksperto na may panggipiti, agdadagseng kip. Impeteng na agdadagsenak. Saan na ka pinarwari ti kwarto kagingga nga saan na nga mapanipan iti doktor. Ngem saan na ka napilin. Naglibas akin si balay ni Aswer. Agyana kung dito'y balayo. Mga asim, ang mga tanya ti aramiden ni daddy kanya. Naimbagkit di nila mami ti nakaamuin no. Nakaduktal ti sitwasyon ko. Dahituhin Diyos ko. Dahituhin ti pagbutungyak. Kasano nga tayo ti panangibagak ka di tinaganak kanyak ti sitwasyon ni Wilma. Di agundaway manong Robert. Wen kapsan. Awan tinabalinak no di tinangisango kadatatang ken ni nanang ken ni Wilma. Ken di ba nagsasango minas daaw unay di tinaganak kanyak. Aswer. Anya ti kaya ta sa wende ti anak ko. Ape nga. Adda ti kaya na yat mo nga ni Wilma dito'y balay tayo ken. Dakkel ti bag nga igim na. Sarita kayo anak ko. Ada ka di problema yo. Balikas ni nana nga madandanaga ni dinto nga ti amak. Ket kas lamabasa nan ti sitwasyon. Agdumdumog deto ngem makita kiti rupa na ti pannakadismaya manong Robert. Ni Wilma ti mo na nga nagsarita ket kastoy ti balikas na. Nana, agdadagsenak. Ni aswerte amati biyag nga diti sa klulog. Nadukalan ti inak ti sitwasyon ko ket kayat nak nga mapan ipa-check up iti doktor iso nga naglibasak. Agyana kun dito'y balayo. Saan na mabalin na agawi dagin ti balay amangan tanya ti aramidin ni daddy kanya. Madandanagan met balikas ni Wilma ngem medyo kasla da disiplina ang nakisarita iti inak. Diyos ko, anya detuhin ngayon nararamid siya anak ko. Kasanupay itati pa nag-aadalyo.
Apay nga inaramid mo ti kastas we. Namnamain da ka unay nga makatulpos. Namnamain da ka na si kanto ti makatulong ka da kami ito no lumakay ken bumakit kami. Ngamita, nagawid met ken ti kayan ayat mo dito balay tayo nga. Agdadagset. Anya pa ita ti banag ti panag-aadal mo anak ko. Anya pa ita ti banag ti panangikalkali kagum mi nga makaadal ka. Anya pa ita ti banag di ti adu nga sakripwisyo mi para ken ka. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Nakitak ti panagarubos ti lua ti amak. Lupay may sa lalaki. Simublat ti inak. Daytoy ket gapu iti panangsayang daunay ti gundaway nga siyak ket makaadat. Ti panangsayang daunay kariti sakripisyo da para iti panagadal ko, kapsat ko. Aging nga nagtimek ni Wilma ket kastoy digiti paligas na. Aping agsangit kayo. Sangitan nyo ka diti kaandak dito'y balayo, no? Sa andak nga kayat nga patadugen, no? Agbalin nga asawa ti anak yun. Agliday kayo kadiga puta. Nasikuganak ti anak yun. Pues no kasta ti kayat yun, pumanawak. Pumanawak sa anak na saan kong ipilit ti bagik, saan kong iseksek ka na kayo. Ngep tandaan na maswe. No adda ti, mapasamak kanya kiti panagpanaw. Agsumbat ka kadamami ken ni Daddy. Natangke na balikas ni Wilma. Inggawit kumanong gabuta ammo ti Dios ay ayatik unay ni Wilma. Ay ayatik unay ni Wilma kening karik nga iso ti umuna ken mauding ayat ko. Wilma pangaasi. Saan kumakasta? Maladingitan laeng datatang ken ni nanang gaboy ti. Saan ko na mabalin na saan ko na panakaituloy ti panagadal ko. No napatpatig ti adal para kadakwada ngem siya. Agpanawa. Ti amok ket aklunen when awaten dak dito balayo. Gapu na kastoy ti sipasyon ko.
No adada ka asyam dagiti nagannakken ka ngimig siya. Pumanaw. Saan? Saan ka nga pumanaw? Agpakaasyak na natatangkin ni nana nga pakawanin da. Agyan ka dito eh. Nagkalma ni Wilma iti dedi agundaway. Nagbuses ti ama ket kastoy ti balikas na. Anak ko, nadadagsin mo na iti panagbalikas mo. Kadaw yan laeng ti may nga ama, ket may nga ina ti madismaya. Gapungarot ta arapa at mimet nga mapagturpos ni Aswer. Ngem kasla sa bali ti panagawat mo. Kas naganak iti lalaki, awaten na ka. Ngamin ket daraken lasag ti anak mi ti agpitpitik iti saktulo. Nga isumit tinaggapuan ti agin daraken lasag. Aggapu ka na kami ni Aswer. Maiturit mi kadi nga talikudan ti agbalin nga puli wenno kapututan mi. Laeng na ibinggas ti pannakadismaya. Ubig kayo pa'y. Saan niya nakatimek ni Wilma? Iti dedi nga balikas ni tata, Manong Robert. Ita, gaputas siyak ti ama. Planwen tayo no kaano nga mapantay ipudno ka nagiti nagannakken ka. Nga da ka dito. Amangan tadakis ti ibunga na. No saan ko nga, anungen ti pagribingat kas ama ti lalaki. Kaano ti kayat yun? Nga mapantayo pa nagipudno, wenno pa nakisarita ka nagiti nagannakken ka. Sa ludsud ni tatang, nagtimek ni Wilma ket kastoy ti sumbat na. Saan yun? Saan tayo nga mapani di balay? Ape pila nga mapantayo. Sigurado nga pabainan da kayo. Aglalo ken ni Aswer. Amangan ta idurun da tayo pa'y nga rumwar ti balay no mapantayo. Anya ti kayat mo sa uwi. Saan niya pabor di tinaganak kanyak nga ni Aswer ti kaya na yato. Aglalalo lang narod siguro niya saan da nga pabor. Nga ni Aswer ti agbalin nga ama ti anak ko. Amok detat kaputa na bayagdan nga ibagbanga kanya. Na minsan peket din nga pangtanak ni daddy. Nga no itultuloy ko ti makirelasyon ken ni Aswer. Ket laksiden nak nga anak ka. Tayo nga milipas nga ibasa deti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Aswer. Anya ti pagbanagan ni Aswer kay kastamit ni Wilma. Dagiti dismayado ang nagannak kanakwada. Wenno nagannak ken ni Aswer. Maawat danto kadimet tinagbali nagasat ti anak na. Padaanan niyo into nubigat ti panangituloy tayo panangibasa iti deti surat ni pagayam tayo Aswer. Dito na pumakada kami para di programa tayo tinapalabas dito ti bagayam yo Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Lunes tayo amin na sa napada, agyaman kam tinkay panagbuya. Tinapalabas. Namuli ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.